data sa pasika si izuka rya yesu kiremeye rega ni izuka rya yesu. Nyine yesu abazukire mu mitima yanyu, mukizwe cyane, ntazuke gutyo gusa. Ubundi yabavuze ngo izuka rya yesu nyine n'undi yarazutse akaba yazukiye mu mitima yacu. Njyewe uranda umurokore guys, ndasenga. Abantu benshi babazi ko ngo tudasenga, urumva, ariko ngo ntabwo nsenga. Niko vayo hano umbwira uburyo nasenga. Ngwino hano. Ngo sinsenga ibintu uvuga urabizoye ko mu kanya mvuye no gusenga. Baneze uvuze ngo iki? Nagusenga. Niyo aho nsengera surahazi. Nagusenga mwana. Wango kiri kwigirishwa ngo amapisi yagoswe. Nagusenga ariko. Genda wewe ubwo no udasenga uzajya mu muriro. Urumva? Arya naringeze kirananjijishije. Nasenga ne wagoswe. Igorata nazuke tuzukire mu mitima, nituba abapagani guys. Nyenda kwikundira ata oya umuntu muzima bagomba gusenga kuko tubeshejweho n'amasengesho n'Imana yaturemye. Tugomba kuyisenga, Love you. Thank you. Nese guys, mwagiye gusenga? Cyangwa mwiriwe muryamye? Mwaraye mu mahanga uva mwasohotse? Dasenga nango wabo batwariye igorata. Tuba tugomba gusenga. Jewe nkunda gusenga, kuko societe tuba tubamo, abantu duhura nabo ntabwo buzi ngo yakugira nabi, ariko Imana ikagenda iturinda. Urumva iturinda guys. Shangiye garagaza hasi. Ubu hareba iki se? Nasenga se. Gusa ndagufana cyane. Thank you. I like you. Ukuntu uri keza, nawe uri keza. Abana bifuza kubyina ndabateganyiriza ibintu byiza. Komisitere imbere mukobwa mwiza. Thank you. Usengera muri edini ndi umurokore, ariko abarokore b'abasirimu babandi baba bafite freedom guys. Pana babandi ngo baba deperi, So guys, narinje kubasuhuza, mugire pasika nziza, ndikubifuriza pasika nziza. Nyagasani Yesu abane namwe. Ngo namwe munsubize ndebe. Nyagasani Yesu nabane namwe. Munsubize kandebe kuntu musubiza. Basubiza gute? Munsubize. Nyagasani Yesu nabane namwe. Aspino ngwino dore turatetse. Fifi nureba ubu wagiye gusenga gahunda twe dufitanye sawa. Zongere munsubize. Nyagasani Yesu nabane namwe. Ko mudasubiza bipagani. Nawe kandi muhorane. Oya ntago bavuga kandi nawe kandi muhorane, niko basubiza. Urumva bega abapagani.
nawe kandi muhorane Kristo Yesu akuzwe. musubize ndebe ukuntu musubiza. Kristo Yesu akuzwe. Kristo Yesu akuzwe. Twavuye kuri nawe kandi muhorane. Kristo Yesu akuzwe.